Hefyd ar y rhaglen, mae Lisa yn y gegin, beth sy'n at ti ni heddi? Wel, gan bod hi'n wythnos hanner tymor ac yn cael angeia, mae gyda fi cawl pwmpen a cneuen goco a rhywbeth bach i'r plant hefyd. Diolch ti Lisa, swnio'n flasus iawn hefyd heddiw. Os da chi heb wneud ewyllus, gallech chi wneud un am ddim mis yma. Croeso nôl i chi, ni'n ôl fan hyn yn y gegin nawr ten. Lisa sy'n cadw cwmni a ni heddi. Lisa, fel o ti'n sôn ar y dechrau, mae'n hanner tymor a cael angeia. Ydy, so mae'n wythnos gyffroes iawn. Ydy. A mae dy ti rhywbeth bach neis ac angofio hefyd, wrth gwrs bod y clociau wedi mynd yn ôl, felly mae'n rhyw flas o'r hydref arni mob man erbyn hyn yn does. A mae'r dail yn cympo, fel chi'n gallu gweld o gwmpas fan hyn. Felly mae'n amser i gael bwydydd, falle ti ti'n bach fwy speislyd, fwy twym, sy'n cynhesu ac yn y fan. A mae hwn yn gawl, yn casserole, yn gyrru, dibynnu beth chi'n mynd i alw fe. Ond fi'n meddwl bod e'n hyfryd, mae blas, mae mor syml, ond mae blas sy'n twymo, mae jyst yn cartrefol iawn. Felly beth fi wedi gwneud fan hyn yw dechrau torri, hanner torri pwmpen, ond fi'n defnyddio, felly mae'r rhain i gyd yn pwmpenni. Fi'n ddod i stoc mi fan yna, lle bod nhw'n reitio, straight yma'n cynta. Ond ni'n meddwl am bwmpen fel y pwmpen traddodiadol i ni'n cerfio yn y siopau. Maen nhw bobman ar hyn o bryd am 5 neu 2 bint, a maen nhw'n mynd o 6 hyn, nant a trai mowr. Ond mae'r rhain yn rhai arbennig. Mae'r rhain Munchkin yw hwnna, mae dyn ni'r Crown Prince yn fanna, so'n siŵr beth yw enw hwnna. Mae'r rhain yn bwmpenni fwy trud, fwy cyfoethog mewn blas, a rhain sy'n dda, rili, ar gyfer creu cawl. Pwmpenni bita. Pwmpenni bita. Pwmpenni addurnod i reid yn eithrieddu brynu, sydd ddim mor flasus. A trwy'n unwaith wyt ti'n tynnu'r canol mas, lot o hadau ffethau ti'n cael nhw? Lot o hadau, mae'r cnawd yn ddwrllyd. Mae'n ffain, chi'n gallu bwyta fe, a mae'n gret i ddod i mewn gyda falle rhywbeth sy'n fwy blasus. So fan hyn, fi wedi defnyddio'r button squash, os mae rhain yn gyffredin trwy gydol y flwyddyn. Os na chi'n gyfarwydd nhw, fi wedi tynnu'r darn hir i ffwrdd fan hyn, ddorau trwy'r canol. Cillell da. Da dwi'n gofio. Cillell da, a hefyd, llaw ar y ddolen, llaw arall ar ben yr gilledd. Felly, os oes rhywbeth yn slipo, jyst dim un llaw yn agos. Pidwch a trial neud e... Cyn heddiw wedi bod yn waldio fo. Ie, please, pidwch a neud na. A wedyn, ti fewn, mae gyda chi'r cnawd, bydd plant yma'n cerfio wythnos yn, y peth gorau, sgwp hufen ia, mae jyst yn tynnu'r cyfan mas mor rhwydd, achos mae fe'n eitha siarp, a mae hefyd yn cael gafel yn y cyfan. Felly, fi'n mynd i ddod i gweddill y pwmpen, butternut squash, yr un teulu yw nhw gyd, felly does dim gwaniaeth. Dwi'n dychmygio, sy'n ti fwy na un math o squash, ti'n iawn o bwmpen, ti'n cael taflu hyn i gyd i fewn, chi'n cymysgu, yn bendant, cyfan. Hefyd, taten felys, os nag os pwmpen gyda chi, a chi'n moyn rhywbeth tebyg, defnyddiwch taten felys. Fi'n mynd i ddod i bach o papur fan hyn nawr. Fi'n trial cadw at pethau sy'n gyfoethog yn y lliwau oren a coch. Felly byddwn ni'n awgrymu falle dim dod i papur gwyrdd mewn. Mae'n melyn yn oce, ond mae coch jyst yn ychwanegu at y lliw hyfryd yn y pen draw. Wedyn ni greu blas, bach o sinsir, bach o arlleg, neu os ydych chi moyn rhywbeth bach cloi, rwy'ch chi ddod i cymysgedd o'r cyfan mewn past fel hyn, jyst i osod. Ni'n licio cheto. Ni'n licio cheto. Wel, mae hwnna'n para'n yr oergell am bisiod. A hefyd, sy'n eisiau dipyn ohono fo, mae waith ti'n neud ydi? Odi. Wedyn, mae gyda'r spices, yr Cajun seasoning, o pawb yn gyfarwydd, fi'n defnyddio hwnna trwy'r amser, bach o turmeric sy'n hynod o dda i ni, a wedyn cumin sy'n rhoi blas twym to. Felly, diw'r rhain ddim yn spices fel chili, dyn nhw'n spices twym o rhan gwres hosgi, na, ond maen nhw'n rhai sy'n rhoi blas hyfryd i'r dish i'r diwedd y dydd. Felly, ni'n jyst yn droi hwnna trwyddo. Mae gyda fi winwnsyn fan hyn. Fi wedi torri'r winwns a fi wedi cadw nhw'n weddol fawr. Fan hyn, mae gyda fi, os oes rhywun wedi bod yn y siopau'n ddiweddar, chi'n prynu rhain ar gyfer piclo. Reit. Syniad, a mae'n nawr amser piclo ar gyfer y Nadolig i wneud y pickles ma gyda'r vinegar. Dodwch nhw mewn dŵr berwedig tan bod y dŵr yn oeri fel hyn. A'r syniad yw bod nhw wedyn nhw ddim yn neidio mas o'r croen, ond maen nhw yn mas yn weddol rhwydd. Os dodwch chi'r rheina mewn unrhyw gawl fel hyn, beth sy'n hyfryd amdano nhw yw, maen nhw'n cadw at ei gilydd. Felly mae gyda chi'r twlpe bach o winwns yn ogystal wedyn a phob llyseien arall sy'n mewn. Achos mae rai mawr wyt ti wedi torri'n ddarnau sylweddol, mae rai ni'n mynd i gwmpo'n bisius. Maen nhw'n mynd i gwmpo'n bisius yn bendant, ond bydd hynna nawr yn enwedig dyle hwnna fod wedi cael tamed bach wedi tynnu o'r ffwrdd fyna. Tynnwch y grwyddion i ffwrdd, ond maen nhw dal yn cadw i siap, a mae hwnna'n mynd hefyd am yr elephant shallots rai hir. To mae hynna'n lyflu mewn i gadw popeth yn fwy chunky. Wedyn, at hwnna, dwi'n mynd i ychwanegu tyned o domatos,
Handi di tin o tomatos ar gyfer pob math o bethau. Os chi moyn swp cyflym, just ffriwch yn hwnsyn a dydwch tin tomatos mewn, mae gyda chi swp tomato. Pethau mwyaf defnyddiol sy'n ni'n dweud, ddim yn unrhyw gwybod. So mae hwnna wedyn, just yn myd-ferwi am ryw hanner awr. Mae tipyn o gynhwysio fyna, checwch ar y seit, i'n siŵr bod popeth gyda chi mewn. Fi eisiau checo fan hynna, os fi'n tueddol o wneud yna hefyd. Wedyn ar y diwedd, llwch chi ychwanegu hanner tuned o llaeth coco, os ych chi'n hoffi fe, os ych chi moyn. Neu os chi'n moyn yn fwysio mewn braster, cadwch e mas. A wedyn, beth sydd gyda fi fan hyn, doi tip bach hyfryd i wneud yr prif bwyd yn fwy cyffroes wedwn ni. Toes bara cyffredin, ffindwch ar y seit, fi wedi gwneud bara ar y sioes sawl gwaith. Tynnwch e'n weddol hir fel yna. Torwch twll bach mas o'r gwylod, a wedyn llwch chi i goginio nhw, a mae gyda chi, fi wedi dod i menyn garlleg arno fyna, mae gyda chi ysbrydion bach i fynd gyda'r cawl, a wedyn ar gyfer y ford, gallwch chi i ddodi tynnu'r clawr o pwmpen cyfan, newn ni swp bach fyna, a i ddodi fe yn y ffwrn i gynhesu, achos di chi'n moyn dodi y swp mewn pwmpen oer, a wedyn mae'r pwmpen, mae hwnna'n ffordd da o weini fe falle noson calon geia, neu wthos nesa yng nghanol y ford. Syniad da. Pa mae'r hir ta sy'n neud ddim yn y pob Tua hanner awr, 35 munud, a mae gyda chi... Cni fara bach arbennig. Mae gyda chi corynod bach mas o'r un toes. Just a peth, ie. Da de. O, ti di bod ein o'i goesau fe nawr? Rhaid fo fod i. Mae'n anghegyn. Mae'n hwyr. Oes iawn. Mae dyn ni rhywbeth i flasu fan hyn. Oes, Oes, da ni'n ôl yna. Diolch i ti am y tro, Lisa. Gwneud ti eisiau nes mlaen i ni. Ie. Gret. Iawn, cofiwch os da chi eisiau gofyn cwestiwn Lisa neu unrhyw un o'n harbenigwyr ni, mae yna greiso cynnas i chi wneud wrth gwrs. O, swir, cysylltwch ac fe nawn ni'n gorau glas i helpu. Os da chi gwestiwn i un o'n harbenigwyr ni. Hoffech chi unrhyw gyngor glanhau? Os gyda chi llond wardrobe o ddillad, ond dim byd i'w wisgo? Neu os oes llond ffridge yn hwysion gyda chi, a chi am ryseit bach syml i greu ar ôl gwaith, Tips to cluso? Eisiau syniadau ar sut i roi dillad at ei gilydd, neu eisiau ti stylo'r cwpwr dillad? Cysylltwch. cysylltwch â ni. Cysylltwch â ni. Ie, beth bynnag yw'r cwestiwn, bydd rhywun yma ar Prynhawn da i'ch helpu chi. Yr unig beth sydd eisiau chi wneud yw cysylltu gyda ni. Mae'r manylion ar y sgrin nawr. Ie, cysylltwch efo ni mewn unrhyw beth da chi isio. Iawn ta. Cys yn ôl chi, dwi wedi bod yn blasu'r bwyd efo ni, dwi wedi bita bara i gyd yn barod. O, ti wedi. Cop, do, a di blasu'r cawl. Yn hyfryd iawn gyda llaw, Lisa. Ond pwdin bach melys gyn ti ni rwan, ie? Ie, pwdin melys, cacen, gallai fod yn gacen, neu yn bwdin i fod yn onest. Mae hwn yn hyfryd gyda cwstard neu hufen iawn. Neu allwch chi gael ei gyda just a buttercream ac yn y blaen. A mae cynhwysion bach yn wahanol. Yn hytrach na wneud cacen arferol tro yma. Fi wedi dewis cacen sydd â cynhwysion sy'n gyfarwydd i ni gyd, ond falle dyn ni ddim yn gyfarwydd o drifo mewn cacen. So falle i ddechrau gyda wedi meddyliwch am cacen foron. Mae hwnna'n i'r hynna sy'n coginio yn gwybod yn syth bod e'n cynnwys olew yn hytrach na menyn. A fi'n mynd i ddodi'r olew fan hyn, yr olew llysieuol fan hynna, just mewn gyda'r siwgr, a da fi'n ôl at hwnna mewn eiliad. Achos fan hyn, a mae'r gacen yma, fel mae'n digwydd yn vegan, dwi'n mynd gwneud gwahaniaeth, fi'n meddwl bod e'n well na cacen arferol pwmpen, achos mae'n mor moethus a mor llaeth oherwydd y cynhwysion yma. So mae gyda fi iogwrt coconut fan'na, ond llwch chi ddefnyddio iogwrt normal sydd gyda chi, mae hwnna'n hollol ffain hefyd. A llwch chi ddefnyddio llaeth normal, llaeth buwch, ond llaeth gwenydd sydd yn mynd oat milk. So, mae lan i chi felly. Mae lan i chi, ie. Chi eisiau bita. Ie. I ni yn y siop, ni'n cael lot o bobl yn bwydydd ddi-gluten, vegan ac yn y blaen. Mae hwn yn rhywbeth sydd yn gyffredin iawn ac yn boblogaidd iawn gyda ni. Wedyn, fi'n mynd i'r hadau bach na mas o fyna, ond mae llwyth o hadau yn hwn. A wedyn, fi'n mynd i roi gwasgad i'r lemon mewn i'r llaeth. Fi'n siŵr bod chi'n sylweddoli asid mewn llaeth mewn i siro. A pwrpas hyn yw i siro fe, a mae'n tewhau y cymysgedd tymi bach. A mae'n creu i'r gacen i aros at ei gilydd tipyn yn fwy nag arfer. Achos mae'n rhywbeth gwyddonol iawn am beth ti eisiau yn dos. Oes. Gallu bod. Mae'n gallu bod yn rhwydd ac yn syml, ond mae'n gallu bod weithiau, os ych chi ddim yn dod i'r lemon mewn, dwi ddim yn gweithio cystal. So nes i'n droi'r asid na fyna nawr trwyddo. Ac wyt ti dal i'r lemon mewn, nes i ti'n defnyddio llaeth y fywch? Odych. Reit, mae eisiau'r lemon yna. Mae eisiau'r lemon. A mae hefyd yn rhoi bach o blas hefyd. Mae lemon yn hyfryd mewn cacen. So cyfuno'r siwgr brown a'r olew fyna. To, lle chi ddefnyddio siwgr gwyn, ond os wylwch chi lliw y gacen, mae'n gacen fwy tywyll nag arfer. Ac felly mae hwnna oherwydd yr siwgr brown i ni'n defnyddio. Mewn ar llaeth y iogwrt a'r lemon.
A Pwy cylino piau fan hyn nawr, efe? Splasio mas. Ta hanner hwn ar hyd i'n barod. Bod yn ora Gallen ni wedi wyddus. cael peiriant mas yna, bydde wedi bod yn lot yn haws. A wedyn, yn slow fach, ni'n mynd i ddod i'r blawd mewn, ond cyn ni, fi'n mynd i ddod i llwyed o powdor codi a llwyed o bicab. Okay? To, dwi'n yn siŵr o'r gwyddoniaeth, ond mae eisiau'r ddoi ohonyn nhw. Reit. A wedyn mewn â hwnna, a sa'n faint o amser sydd gyda ni, os Digon, ti'n dwi'n mynd arall. i gwpla hwn. Ond tra bod fi yn troi, na i droi, mae gyda fi'n dwlu ar tins. Fi'n dwlu ar gacen a fi'n dwlu ar tin, bron a bod yn fwy. A mae'r tin ma wedi dala'n sylwy, achos mae'n disgwyl fel top pwmpen, fi'n meddwl. Ydy? Mae yn di. Os ti'n gallu rhoi mewn tin cyffredin? Tin cyffredin, Fysa ti'n neud tray bake yno fe, enghraifft? Yn bendant, a mi'n dwlu ar tray bakes, achos maen nhw mor rhwydd i goginio, achos maen nhw nitha tinnau, maen nhw wastad, maen nhw'n cwcan yn rhwydd. Os tin fel hyn gyda chi, y broblem yw gwybod bod y gacen wedi coginio yn y canol. Felly dodwch skewer fach mewn, os ydyn nhw mas yn lan, gobeithio bydd y gacen wedi coginio. Ond os na, tip fach arall... Mae twll yn hwn. Mae twll yn hwnna, so tin bynt yw hwnna, bynd. A mae hwnna, mae fel donut, mae'r canol wedi tynnu mas, a mae hwnna yn mynd ar darn lletwydd o'r gacen. Y darn falle bydde ddim wedi coginio, wedi cael ei dynnu allan, mae'n cwcan lot yn gynt. Nawr fi wedi dod i space pwmpen mewn fan hyn, sef cymysgedd o allspice, cinnamon, clove, sinsir, a mae fe fel... Fasa'n adolyg i gyd mewn un. Mae'n hyfryd. Mae'r cwbl lot yna yn mynd mewn, a mae hwnna'n blaseiddi, rhoi blas i'r gacen, a mae hwnna'n cael ei gwcan yn y ffwrn am tua awr, ond mynd fyny ar seis y tin. O, sbiwch pwy sydd cyrraedd eich am gacan. Wel, oedd Elin Fflir eisiau dod ymlaen ar prawn da heddiw, pan nes i glywed bod yna gacan chocolate, o'n i'n dweud, Elin, na. Coti. Sydd wedi lawr. Ych chi'n iawn? Dwi'n iawn, diolch. Dwi'n gret, diolch. Mae'n ogla da yma, ond well i fi sôn am beth sydd wedi dod ar heno. Dwi'n meddwl, mae yna 10 mlynedd wedi bod ers i ffilm Pride cael ei ryddhau, felly mae Paul wedi bod draw yn Abertawe ar gyfer y dathliadau. Edrych ymlaen i glywed yr hanes draw yn fano. Mi fi Gerallt yn fyw heno yn Llan Eirgain efo y band pres sy'n newydd gael ei coroni fel pencampwyr Prydain. Felly, siw fyna ddigon o hwyl, Gerallt yn nghanol y dathliadau yn fanna, wedyn yn gwmni i Elin a finna, os fydd Elin ddim wedi pwdu bod hi'n cael cacan chocolate. Ydy fe'n apisiwn bach lawr. Yr actores hynod dalentog Anes Elwy fydd efo ni, wrth gwrs. Mae'n wythnos di mynd a dod ers i Anes cael ei enwi fel actores ora yn noson o brio BAFTAs Cymru, felly edrych ymlaen at hynny. Ie, ti di heiddi dy disen. Do. Diolch yn fawr iawn. Mae'n ein bach yn ymlaen, Ein bach fanna? Ie, felly ti'n cymysg gwneud gyda si gilydd. A jyst dod i fel y tin a goginio fe am tua awr mewn tin fel hyn. Os ych chi'n dod i rhai bach unigol, falle rhyw 20 munud, hanner awr. Yr ein fan hyn? Ie, rhywun peth. So chi'n gwneud nhw cymaint o wahanol ffyrdd. So, yr un gacen, cupcake sydd yn nod, mae'r ein dod mewn tua hanner awr. So, mae eisiau fforc arno chi. Dwi'n di flasu, de. Wyt ti esti'r llwyna ar gyfer y cawl? Dwi'n angen fforc. O'r un lle mae'n mynd ews. Diolch. Ie. O, flasus Jones. Diolch, Lisa. A mae o'n llaeth, hefyd. Iawn, ydi. Neisa, dyna ni am heddiw, fori am ddau. Bydd tipeg yn ni ar cadw'r plant yn brysur nes oedd hanner tymor. Tips arian a fydd yr arbenigwr ar hen bethau John Rees yn ei drafod gweld llyfrau a ffilmiau Calan Gaeaf casgliadwy. Ond yn dilyn newyddion ar tywydd nes ar S4C, iaith ar daith, Jess Fishlock, dan fori am ddoi. Mwynhew. O, wedyn nodi fan hyn, mae'n flasus, di. Ffordd i chi.